25條就問緊咧，以後嚟咧嗰啲 melting points in the third period 咧，究竟係點樣畫出嚟啦？係咪個 sketch 個 graph 啦？係咪？咁嗱，其實開估啦，答案係 boy，因為咧我哋先睇咧就係 sodium 同埋去到 aluminium 咧呢一抽咧係 metal 嚟嘅。咁金屬咧就當然係會有 giant metallic structure 啦，亦都會有strong metallic bond between delocalized electrons 同埋 metal ion。咁你見到個 melting point 咧係呈上升嘅趨勢，因為咧而家 sodium 咧 group one 中意甩一粒電子出嚟啦 ，magnesium 中意甩兩粒啦，aluminium 咧中意甩三粒電子出嚟嘅。咁所以咧其實佢個 number of delocalized electrons 咧就會不斷上升緊，亦都會令到嗰個嘅 metal bond 咧會越嚟越多啦，或者係勁啲啦，係咪？咁所以咧佢哋個 melting point 咧會高啲，原因就係因為要有多啲requires more energy 咧去 break 嗰啲 bond 啦。咁至於silicon 咧，其實佢係一個嘅semi metal 嚟嘅。咁佢有一個咧 giant covalent structure。silicon 嘅 atoms 之間咧會有個 strong 嘅 covalent bond 咧係最強㗎啦，最強㗎啦。咁所以咧要多啲咧最多嘅能量咧去 break 嗰啲 strong 嘅 covalent bond。咁所以咧佢有個最高嘅 melting point。而最後咧嗰一抽由 P 去到AR 咧，其實都係non-metal 嚟嘅。咁大家要留意就係咧，其實佢哋雖然都有 simple molecular structure，molecule 之間咧係有 van der Waals forces 嘅，但係咧其實你要留意就係 phosphorus 咧係 P4 形式存在 ，sulfur 咧係 PS8，chlorine 咧係 Cl2，argon 咧佢自己一個。咁所以咧其實咧個 size 上面咧係會有分別嘅，會有分別嘅。而最大粒咧就係 S8。follow by P4，然後 Cl2 去到 argon 啦。咁所以咧，而家嗰個嘅趨勢就會係咧，最低咧係 argon，因為佢最細粒啦，個 molecule size 係最細啦。然後咧就係 Cl 嘅，然後 P4，最大粒咧就係 S8嘅。因為越大粒嘅話咧，嗰個嘅 van der Waals forces between molecules 咧就會上升。答案咧就會係 boy。